أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, аш-ширкул асгъар, ай, гиччи ширк деп оьзюгер Аллагьу Таала, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ат берген гёземеллик деген амал бар, оьзюню шайтан бизге гийиреген. Биз бир яхшылыкъ этме сюйген заманда, ибадат йимик, садагъа йимик, оьнге бир Аллагьу Тааланы ягъында бир савап къазанар йимик ишлени этеген заманда, шайтан васвас гелтирип, пикру гелтирип, гёземеллик, сонг да халкъ билсин, халкъ эшитсин деп айтып айтагъан шулай хасиятланы, сыфатланы гийирмеге сюе шайтан. Биринчи, ябуша инсан булан бир амалны, сыйлы амалны этмесин деп айтып. Мисал учун, намазны заманы болду. Шу заманында намазны къылмасын, бир токъта къылмасын, геч этип къылсын деп бир ябуша. Шону йимик, шолай алдын алып болмагъан заманда этеген амалынгны ичине бир гёземеллик гийирмек булан ябуша. Гёземеллик буса, къардашларым, Аллагьу Таала сюймейген хасиятлардандыр. Аллагьу Таала сюедир, амалны нечакъы аз этсенг де, инсан, оьзюню къулу, таза кюйде, халис кюйде, халисатан Аллагь, лиллагь учун этилингенин. Шогъар гёре, قال الله تعالى, Аллагьу Таала оьзю айта Къуранда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. Ким сюе буса деп айта, умут эте буса ёлукъмагъа оьзюню Есисине, ай, яхшы кюйде Аллагьу Таала оьзюню къаршылар йимик, я Аллагьу Тааладан саваплар къаравуллап, Аллагьу Таала оьзюню талайлы этип къаршылар йимик, шулай ёлукъмагъа ким сюе буса деп айта, шол адам амал этсин, салигь кюйде, таза кюйде амал этсин этеген амалын ва оьзюню этеген ибадатында Есисине гьеч затны, бир затны да ортакъчы тутмасын деп айта. Шу Аллагьу Тааланы Къуран аятындан да, къардашларым, бизге англашылма тарыкъ, гёземеллик йимик, гиши эшитмек йимик, инсанны къаркъарасында болагъан, шайтан оьзюгер чакъырагъан амаллардан биз намаз къыла бусакъ да, суннат ораза тута бусакъ да, биревге къол узатып садагъа эте бусакъ да, биревню бир къуллугъун битдире болсакъ да, бир затгъа сёйлей болсакъ да, Аллагь учун сёйлеп, Аллагь учун къол узатып, Аллагь учун ибадат этип, гёземелликни, халкъны береген оценкасындан, багьасындан арек туруп, бир Аллагьны разилигин алмакъ учун этилеген амаллардан болма тарыгъы бизин амалларыбыз. Гьадисинде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: إن أخوف ما أخاف على أمتي الإشراك بالله. Мен къоркъагъан затланы арасында мени умматыма лап да бек къоркъагъаным деп айта, Аллагьгъа ортакъчы тутмакълыкъдан бек къоркъаман деп айтгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. أما إني لست أقول, мен айтмайман деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, تعبدون شمسا ولا قمرا ولا وثنا، ولكن أعمالا لغير الله وشهوة خفية. Амма айтаман деп айта, къоркъаман деп айта, сиз отгъа, яда буса айгъа, яда буса ханчгъа, яда буса гюнге къуллукъ этер деп айтып къоркъмайман деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Амма къоркъаман сиз учун деп айтгъан, бир Аллагь учун этмей этеген амалларыгъызны гёземелликге гетип, палан хоншум билсе мен этген садагъаны деп, яда буса бир оьзюгюзню нафсигиз сюеген яллагъа теберип, гьали мисал учун бир адам бир садагъа этди, халкъ арада шону аты къычырсын, жумада межитде имам къычырып айтсын деп айтып, яда буса бир халкъ арада жыйылгъан ерде палан затны ишлегенмен жамаатгъа деп айтып берип, авул межит къургъанман, яда буса булакъ чыгъаргъанман, яда орамны тюзлегенмен деп айтып, шо оьзюню аты къыргъа чыгъып, халкъ арада белгили болсун деп айтып берип, шулай оьзюгюзню къаркъалагъыз, нафсигиз сюеген затлагъа гетип къалармы экен пикруларыгъыз, юрегигиз, амалларыгъыз деп айтып берип, шундан къоркъаман деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О саялы, къардашларым, нечакъы бола буса да, гиши оьзю юрютеген амалны, мисал учун, адам зугьан тарта, Аллагьны эсгерип. Бола буса, шо зугьанны кисангда къоюп къоймакъ. Аллагь учун тартагъан зугьанынгны кисангда къоюп тартмакъ. Мисал учун айтаман, автобусда бир ерде барасан, уллу куртканг да бар. Онгайсыз буса, озокъда, нечакъы да чыгъарып тартсанг да ярай, гёземеллик учун болмагъандан сонг. Амма уллу куртканг, бир затынг бар буса, яда къатынгишини явлугъу бар буса, булай къыргъа чыгъарып тартмайлы, ичине салып къойсанг, Аллагь да биле, сен де биле сени ибадатынгны. Сюйсенг де, гёземеллик гийирип де болмай, Аллагь учун бола. Амма олай бир уллу зугьанны чыгъарып, сен бары да халкъ да гёрюп зугьанынгны да, «Огьо, къара гьали бу гишиге, не зорба зугьан тарта, автобусда къалмай, палан къалмай», — деп айтып берип, шолай пикру гелип къалса, яда шолай пикругъа къуллукъ этип тартагъан болсанг, савапдан магьрюм къалып къалмакълыкъ бар инсангъа. Инсан оьзюню юреги булан, сонг да амалы булан, нияты булан ябушмагъа тарыкъ. Шо шайтан гелтиреген васваслыкъланы юрекден тайдырмакъ учун. Мисал гелтирейик бугъар, яшавда болагъан. Не пайда бир арив тепсини къургъан бир адам, къонакълай чакъырып сени, тузну кёп салып къойгъан, яда буса жибжини кёп салып къойгъан, ашап болмайгъан гьалда. Гёрюнюшде къарасанг, арив асылгъан эт бар, башгъа зат бар, шорпа бар, гьалпама бар дегенлей, къырыйына барып болмайсан, ашап болмайсан. Шону гёрюнюшю болса тюгюл эсе, дагъы къурсакъ тоямы шондан, ашамагъандан сонг? Тоймай. Яда буса бир адам бир арив тепси къуруп, шону ичинде бола бир билмей агъу салынып къалгъан эсе, сен шону къырыйына, ювугъуна бармажакъсан, неге тюгюл эсе, не ерге, не затгъа агъу салынгъанны билмей, савлай тепси пуш болуп къалажакъ. Шондан оьзюню не есине пайда ёкъ, не сен ашап, шондан къурсагъынгны тойдуруп болмайсан, неге тюгюл агъугъа расланып, бирев де оьлме сюймей ашап ону да. Шону йимик, тангала къыямат гюн Аллагьу Таала гьар бир адамны тиргизежек. Шо этген амаллагъа гёре Аллагьу Таала багьа бережек, къыйматын бережек, савапларын бережек. Алай амаллагъа, оьзю Аллагь учун болгъан, гёземеллик гирмеген, Аллагь учун болгъан амаллагъа Аллагьу Таала минглер керен артыкъ этип, къайтарыш этип бережек. «إن الله حرم الجنة على كل مراء». Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Гьар бир гёземеллик этеген адамгъа Аллагьу Таала женнетни гьарам этди», — деп айта. «ريح الجنة يوجد من مسيرة 500 عام ولا يجدها من طلب الدنيا بعمل الآخرة». Женнетни ийиси, деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, ийиси геледир 500 йыл сен узунуна юрюп тургъан чакъы мезгил йыракълыкъгъа ерли геледир, деп айта, женнетни ийиси. Булай гёз алгъа тутуп къарайыкъ гьали, къардашларым, женнетни ийиси 500 йыл юрюп къалса, адам нечакъы йыракъ ёл юрюй. Шончакъы да йыракъгъа ерли де геледир, деп айта, женнетни ийиси. Нечик арив этип яратмагъа тарыкъ женнетни. Нечик асил этип яратмагъа тарыкъ. Гьатта ийиси шончакъы да йыракъгъа геле буса. Амма ол женнетни ийисин де тапмас, деп айта, ол адам, оьзю дюньяны талап этген ахыратны амалы булан. Ахыратны амалы булан дюньяны нечик талап этмеге бола? Ахыратны амалларындан недир? Намаз къылмакъ, ораза тутмакъ, ибадат этмек, башгъа яхшылыкълар этмек. Аллагь учун деп айтып, шогъар гёземеллик этип, сен къылагъан намазынгны, тутагъан оразангны, ола мен мунча гюн ораза тутуп тураман, гечелер туруп мен булай ибадат этемен деп айтып берип, гёземелликге айландырып, халкъ арада макътанмакъ учун, ва, не яхшы этесен, ва, мен бир ораза тутма болмайман деп айтып, башгъаланы къырыйында сени макътамакъ учун, шулай ниятынга, сени Аллагь учун ниятынга шайтан шу васваслыкъны, гёземелликни гийирсе, яда шу гьакъылгъа къуллукъ этсенг сен, Аллагь сакъласын, муна шулай болагъан саваплардан магьрюм къалмакълыкъ бар. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден: «رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش». Нечесе бардыр деп айта ораза тутагъан адамлар, оьзлеге шо ораза тутмакълыгъындан гьеч булай ахыратына савап болмай къалма болагъан, оьзюню шо ораза тутгъанман деп айтып берип, ач болмакълыгъы, сувсаплыгъы болуп къалмакълыгъы болса тюгюл эсе. Савапдан магьрюм болгъан, неге тюгюл гёземеллик учун тутгъан. Нечесе гече ибадатгъа тургъан адамлар бардыр, оьзю, валлагь, мен палан вакъти болгъунчагъа Аллагь учун ибадат этдим деп айтып берип, гёземеллик учун ибадатгъа турагъан, оьзлеге савап болмайгъан деп айта. Масала, шу шайтан гелтиреген васваслыкъ, гёземеллик, оьзюнден Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сиз учун къоркъаман деп айтып берип, къоркъгъан биз учун, шу амалны юрютмесин, шу амалдан сакъласын деп айтып къоркъгъан, шу амалдан сакъ турмагъа тарыкъдыр. Ибадатны асил этип, арив этип, гьар бир этилеген, гьар бир айтылагъан сёз болуп, этилеген иш болуп, Аллагь лиллагь учун, Аллагьдан савапны къаравуллап, гишилер береген оценканы къоюп, бир янгъа теберип, шону Аллагь учун этмеге къаст этмеге тарыкъдыр. Къыямат гюн болгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, «أتي بصحف مختمة», инсанны алдына деп айта, гелтирилежек шулай кагъызлар, япыракълар, китаплар, оьзлер печать да салып бегилген деп айта. «تنصب بين يدي الله تعالى فيقول الله لملائكته». Аллагьу Тааланы алдына гелтирип, шо китаплар салынажакъ, этилинген амалы адамны, гьар бирибизни, башгъа тюгюл. Аллагьу Таала айтажакъ деп айта оьзюню малайиклерине: «اقبلوا هذا وألقوا هذا». Муна буланы къабул этигиз, бу амалланы. Бу амалланы буса ташлагъыз, къабул этмегиз деп айтып айтар дей. Заманда малайиклер айтар дей: «وعزتك ما رأينا فيها إلا خيرا». Есибиз Аллагь, сени уллулугъунг, оьрлюлюгюнг булан ант этебиз. Шу сен ташлагъыз, къабул этмегиз деген амалланы ичинде де биз этилинген яхшылыкълар язылып тюгюл эсе гёрмейбиз. Шуну не маънасы бар? Не учун бугъар буйрукъ этдинг, Есибиз Аллагь? Шуну бизге бир баян эт къари. Не учун къабул этмединг деп айтып айтгъан заманда, فيقول, о заманда Аллагьу Таала айтар дей: «نعم, дюр, сиз айтагъан кюйде яхшы амаллар этилинген деп язылгъан онда. لكن كان لغيري ولا أقبل اليوم إلا ما ابتغي به وجهي». Тек мунда палан да эшитсин мен этген садагъаны, палан да гёрсюн мен къылгъан гьажымны, яда палан да гёрсюн мен чыкъгъан къазаватымны, яда палан да гёрсюн мен охугъан Къуран аятымны деп айтып берип, шу затлар булан, гёземеллик булан булгъангъан амаллар шулар. Гёземелликге булгъангъан, мен учун болмагъан, мени Аллагь учун деген ният булан болмагъан амалланы мен къабул этмежекмен деп айтып, Аллагьу Таала къабул этмес ва савапдан магьрюм этер деп айта. Дагъыдан да къоркъунчлу ери, къардашларым, инсанланы къыямат гюн Аллагьу Таала айтар дей, бир тайпа адамланы женнетлеге багъып юрютюгюз деп айтып. حتى إذا دنوا منها واستنشقوا ريحها. Ол адамлар да сююнюп, женнетлеге багъып ювукъ болуп, ону ийислеринден де ийислеп турагъан заманда, не арив ювукъ болдукъ къари деп айтып, сонг да ол женнетлени ичиндеги къалаланы гёрген заманда, о женнетге гирежек адамлагъа онгарылгъан яхшылыкъланы, ниъматланы да гёрген заманда, Аллагьу Таала айтар дей: «أن اصرفوهم عنها لا نصيب لهم فيها». Гьали энни буруп айландырып шу адамланы алып гетигиз, тайдырыгъыз шу женнетге ювукъ болгъан ерден, гьеч шу тайпа адамлагъа женнетден пай ёкъ деп айтып айтар деп айта. Бу тайпа адамлар бек уллу гьасиретлик булан, пашман да болуп, кутур да болуп, эсгик де болуп, гьеч оьзлерден алда гетгенлер, артда гетгенлер бириси де пашман болмагъан кюйде пашман болуп къайтар деп айта ва айтар дей: «Есибиз Аллагь, гьай аман, сен бизин жагьаннамгъа гийирип къойгъанмысан да мадар эди къари, къолай эди. Шулай сыйлылыкъланы гёрсетип бизге, алдына да алып барып, къайтарып къойгъунчагъа», — деп айтып айтар дей. Бу заманда Аллагьу Таала айтажакъ деп айта: «ذاك أردت منكم يا أشقياء». Шону сюйген эдим мен сизге, гертиден де, гьей талайсызлар, деп айтып айтар дей Аллагьу Таала. كنتم إذا خلوتم بازرتموني بالعظائم. Муна шу сизге онгаргъан затланы барысын да гертиден де сиз учун деп онгаргъан эдим, деп айтып айтар дей. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Сиз болдугъуз, — деп айтып айтар дей Аллагьу Таала, — янгыз къалгъан заманда адамлардан уьюгюзде, эшигигизде, بارزتموني بالعظائم, уллу-уллу гюнагьланы этмеге де магъа къаршы чыгъып, игитлик эте эдигиз», — деп айтып айтар дей. Янгыз къалгъан заманда Аллагьдан къоркъмай, иче буса иче, папирос тарта буса папирос тарта, башгъа уллу гюнагьланы этмеге де къоркъмай, тартынмай Аллагьдан. وإذا لقيتم الناس لقيتموهم مخبتين. Амма адамлагъа гёрюнген заманда, адамлар арасында болгъан заманда яшыртгъын этип, шо магъа игитлик этеген гюнагьларыгъызны яшырып, бир де бир гюнагьгъа гирмейген гиши болуп, تراءون الناس, инсанлагъа нечакъы бола буса да сиз гёземеллик эте эдигиз, оьзюгюзню амалларыгъыз булан, оьзюгюзню магъа береген юрегигиздеги герти ниятларыгъызгъа гёре ишлемей эдигиз. Инсанлардан къоркъа эдигиз, менден къоркъуп бажармадыгъыз. Инсанланы сыйладыгъыз, мени сыйлап бажармадыгъыз. Адамлар учун къойдугъуз, адамлар айып этежек чи деп айтып, адамлар палан гюнагьны эте тура чы деп айтып, берип багьа бережек деп айтып, мен учун къоюп бажармай эдигиз. Гьали энни мен сизге азапланы чайнатажакъман. Магъа ما حرمتم من الثواب, саваплардан магьрюм этмек булан бирче деп айтып, Аллагьу Таала шо тайпа адамлагъа шулай этер деп айта. Аллагь сакъласын, я Аллагь, къардашларым. Гёресиз, гьар бир адам, инсан зайып зат. Аллагьны къуллары биз барыбыз да. Аллагьдан гьар даиман: «Аллагьым, сен биз этеген амалларыбызгъа тавфикъ бер. Аллагьым, сен бизин тюзле, тюз ёлларда сакъла, гёземелликден, гиши учун этилмекден, сенден гъайры учун этилмекден, Аллагьым, сен бизин амалларыбызны амин сакъла. Сен бизин тюзле, Аллагьым», — деп, гьар даиман сен учун этген, бир Аллагь учун этген амаллардан юрютмеге тавфикъ бер, Аллагьым, деп айтып берип, шулай Аллагьдан къоркъуп, дуаларыбызгъа шуну къошуп турмагъа тарыкъбыз, къардашлар. Гьатта бир гиши гелип, къарагъыз, Аллагьу Тааладан алдынгъы бизин уллуларыбыз, сонг да белгили алимлер, Аллагьны валилери нечик къоркъуп юрюй болгъан Аллагьдан. Бирев, Суфьяну Саври, белгили Аллагьдан къоркъуп юрюген бир вали, машайихлерден бириси дагъы, Суфьяну Саврини де ва муну ёлдашларын да бир адам къонакъ этген болгъан деп айта. Къонакъ этген заманда, فقال لأهله, оьзюню агьлюсюне, уьюню къатынына айтгъан: «Палан тепсини берели, палан тепси булан гелтирели, гелтиреген аш-сувну, салагъан аш-сувланы», — деп айта. «Бу биринчи гезик баргъандагъы гьаждан гелтирген тепсиден булан гелтирме», — деп айтгъан. «Экинчи гезик баргъандагъы гьаждан гелтирген тепсилер булан гелтирели, шулагъа салагъан, къонакълагъа салагъан аш-сувунгну», — деп айтып айтгъан. فقال سفيان الثوري, бу айтгъан: «هو مسكين». Эй, бу мискинге къара дагъы. «أفسد بهذا حجتين». Шу бир сёзню айтмакъ булан эки де гьажисини савабын пасат этип къойду дагъы бу, деп айтгъан. Балики, муну юрегинде не зат барны, бу Суфьяну Саври не ният булан сёйлейгенни билген буса ярай дагъы. Бу гиши макътанмакъ учун, о биринчи гезик гьажгъа баргъандагъы тепси булан салма, экинчи гезик гьажгъа баргъандагъы тепси булан сал деп айтып берип, гёземеллик учун бу ерде эки керен гьажгъа баргъанын, энни бу шайых адамгъа, Аллагьны бир валисине де, ёлдашларына да макътана тура бу ерде. Бу ерде бу Суфьяну Саври де айта, гёресен, нагъы муну гёземелликге бизге этген оьзюню ишлери булан пасат этип къойду дагъы эки де гьажини савабын деп айтып, шулай багьа берген. Сонг Шарафутдин деп шайыхдан хабарлана, оьзюню амалын ким Аллагь учун деп юрютсе деп айта, шону берекети оьзюнден сонг да, оьзюню агьлюсюнде къыямат гюн болгъунчагъа да Аллагьу Таала сакълар деп айта. Булай мисал гелтире. Аллагьу Таала Адам пайхаммар алайгьиссаламны ер юзюне тюшюрген заманда, جاءته وحوش الفلاة, تسلم عليه وتزوره». Баягъы Адам пайхаммарны женнетлерден ер юзюне тюшюрген. Ер юзюне тюшюрген заманда Аллагьу Таала мени халифам, ер юзюндеги ишлени юрютежек деп айтып берип, булай малайиклени арасында да сёйлегенге гёре, Аллагьны пайхаммары ер юзюне тюшюрген Аллагь деп айтып, къырдагъы жан-жанывар зияратгъа да гелип, салам бермек учун, Аллагь учун деп зияратгъа гелген. Адам пайхаммаргъа геле болгъан. Табун-табун болуп, табун-табун болуп, оьзлени жинси, мисал учун, атлар, тюелер, пиллер, жан-жанывар шолай геле болгъан Адам пайхаммарны уьстюне. Сонг оьзлени гезиги етишип, бу газель, антилопа дей дагъы, биз огъар жайран деп къоябыз. Жайранны бир тайпасы жыйылып, салам да берип, зиярат да этип гелген деп айта. О заманда: «Не арив жанлар сиз, Аллагь баракат этсин, нетсин», — деп айтып берип, булагъа рази болуп, Адам пайхаммар буланы аркъасындан сыйпай деп айта. Шу аркъасын сыйпагъан заманда шу жайранланы бу эртенги къыравда шу отну уьстюнде бир увакъ-увакъ бир тамчы болагъанда йимик, мискни ийисинден, шу Адам пайхаммарны баракаты тиймекден рази болуп, шу аркъасын сыйпагъан заманда асар къалып, шолай ийис гелди деп айта. Дагъы мундан сонг къайта бу жайранлар, къайтарып, къайтып гелип, оьзлени авлакъда не тюрлю жанлар болмаймы дагъы? Жанлагъа ёлугъа: «Не арив ийис геле сизин уьстюгюзден?» — дей. «Валлагь, билмейбиз, шулай къайда баргъан эдигиз, нетген эдигиз?» — дей. «Адам пайхаммар алайгьиссаламны уьстюне баргъан эдик», — деп айта. «Ва биз де баргъан эдик чи Адам пайхаммар алайгьиссаламны уьстюне», — дей бирисилер. «Я биз де барайыкъ гьали, шолай ийис бизден де гелсин гьали», — деп айтып берип, бирдагъылар бара. Баргъан заманда баягъы булагъа да дуа эте, булагъа да баракалла билдире, саламын ала Адам пайхаммар, тек буланы уьстюнден олай ийис гелмей. Артда баргъан жан-жаныварланы уьстюнден. Сонг булагъа сорагъан заманда: «Не зат болма бола, не зат бу затгъа иш, сир не бола?» — деп айтып айтгъан заманда, сонг билегенлер жавапланды деп айта, булагъа болмакълыгъы. О жайранлар баргъан заманда Аллагь учун, Аллагьу Таала ер юзюне тюшюрген пайхаммарны гёрмек учун баргъан эдик деп айтып, шолай Аллагь учун нияты бар эди деп айта. О саялы Адам пайхаммар уьстюнден сыйпагъандокъ оланы Аллагьу Таала шолай баракат салып, оьзюнден сонг тувагъан наслулагъа да шолай бир арив исбайы, ийис де, оьзлени тюсю де, арив жанлар да болар йимик, Аллагьу Таала шолай аривлюк берди олагъа деп айта. Къаркъарасындан гелеген ийисине де, оьзлени келпетине де деп айта. Бу артда баргъанлар, мисал, шу жайранлагъа болгъан зат бизге де болсун, биз де барайыкъ гьали деп айтып берип, нияты башгъа эди. Аллагь учун пайхаммарны гёрме барайыкъ деп тюгюл эди. Шогъар болгъан ийис бизге де болсун деп баргъан эди. Олагъа Аллагьу Таала ону бермей деп айтып айтгъан. Шуну йимик, къардашларым, гьар бир ишде Аллагь учун деген, Аллагь учунлукъ болса, шу аз иш буса да, шону Аллагьу Таала артдыражакъ, савабын кёп этежек. Иншааллагь, ахыратда бизге шону саваплары табулажакъ Аллагь Тааланы. Аллагьу Таала, озокъда, зайып къулларыбыз, аз амаллар булангъы къулларыбыз, бизге гёре болмайлы, Аллагь учун этип шо амалларыбызны савапларын ахыратда гёрюп, шо биз учун онгаргъан женнетлеге гирегенлерден бизин де, бизин аявлу болгъан ата-аналарыбызны да, бары да муъминлени де этсин, я Аллагь, къардашлар.